Daily use English sentences. مان پنهنجو ڪم وقت تي مڪمل نه ڪري سگهيس ڇو ته بجلي هلي وئي هئي. I couldn't complete my work on time because of the power outage. هوء پر اعتماد نظر اچي رهي هئي جيتوڻيڪ هوء اندران ڏڪي رهي هئي. She appeared confident although she was trembling inside. هن پاڻ کي مصروف ظاهر ڪيو پر اصل ۾ ان وٽ ڪجهه به ڪم نه هو. He pretended to be busy but in reality he had nothing to do. مان پنهنجي زندگي ۾ ڪڏهن به اهڙي خوبصورت جڳهه نه ڏٺي آهي. I have never seen such a beautiful place in my life. جيڪڏهن تون ٻين جي عزت ڪندين ته اهي به توکي عزت ڏيندا. If you respect others, they will respect you in return. استاد اسان کي صلاح ڏني ته رٽڻ بدران سمجهڻ تي ڌيان ڏيون. The teacher advised us to focus on understanding rather than memorizing. اسان کي پڪنڪ ملتوي ڪرڻي پئي ڇو ته مينهن شروع ٿي ويو. We had to cancel the picnic because it started raining. مان پنهنجي ماء جهڙي آهيان يا توهان هن سنڌي جملي کي هيئن به چئي سگهو ٿا، مان پنهنجي ماء سان ملندڙ جلندڙ آهيان. I resemble my mother. هن جي تڪبر هن کي پنهنجي دوستن کان پري ڪري ڇڏيو. His arrogance alienated him from his friends. خواب سڀاڻي جي حقيقت جا ٻج آهن. Dreams are the seeds of tomorrow's reality. Thanks for watching. Allah Hafiz and take care.